le bûcheron. Le chêne aux flancs noueux dans l'herbe est couché mort. Mais du vieux bûcheron, c'est le dernier effort. Il pose sa cognée et sa coude au long manche. Il se courbe en soufflant le pied sur une branche. Son morceau de vin noir est gagné pour demain, et s'essuyant le front du revers de la main. Triste et rude métier que de porter la hache. À ce labeur de mort qu'il dut m'a condamné. Sur tes plus beaux enfants j'ai frappé sans relâche, et je t'aime pourtant, forêt où je suis né. Ton ombre est mon pays, j'y vieillis. Je sais l'âge des grands chênes épars sur les coteaux voisins. Jamais je ne dormis dans les murs d'un village. Je ne cueillis jamais le blé ni les raisins. Ma mère me berça dans la mousse et l'écorce. J'ai, dans un nid pareil, vu dormir mes enfants. Et, comme moi jadis, fiers de leur jeune force, ils grimpaient tout petits sur l'arbre que je fends. J'ai compté de beaux jours, hélas, et des jours sombres que savent tous ces bois, complets sous témoin. J'ai connu d'autres mots que la faim sous leur ombre. Dans un corps endurci, l'âme ne vit pas moins. Je la sens s'agiter sous le joug qui m'enchaîne, et l'arbre, gémissant de mes coups assidus, parle aux noirs bûcherons qui font le cœur du chêne, comme aux pâles rêveurs sur la mousse étendue. Juge chez vous mon printemps, mes songes, mes chimères, arbres qui modérez le soleil et le vent. J'ai versé sur vos pieds des larmes bien arrière, mais pour moi votre miel a coulé bien souvent. J'entends parfois de loin monter la voix des villes. Elle m'arrive en bruit douloureux et discorde. J'aime mieux écouter ces feuillages mobiles, d'où pleut un frais sommeil sur l'âme et sur le corps. D'ailleurs, la voix qui siffle en traversant l'érable, le son calme et plaintif qui s'exhale du pain, ont un écho dans moi, profond, vague, ineffable, dont j'écoute en tout lieu le murmure sans fin. Si j'ai vos bras noueux, vos cheveux longs et rides, j'ai mes chansons aussi, mes bruits graves et doux, et sur mon front ridé le vent des solitudes, aux chaînes fraternelles, frémit comme sur vous. En ennemi, pourtant, sur ces monts que j'outrage, la hache en main, frappant tous mes autres chéris, liés en vil faisceau pour un sordide usage, des rameaux et des troncs j'entasse les débris. Aussi mon âme est triste et j'ai le regard sombre. Destructeur des forêts, je me suis odieux. J'ai déjà dépouillé 100 arpents de leur ombre. J'ai fait place aux humains. Pardonnez-moi, grands yeux. Mais c'est la pauvreté qui par moi vous profane. Saint temple des forêts, arbre que j'aime en vain. Pour mes fils affamés dans ma pauvre cabane, chaque arbre, hélas, qui tombe est un morceau de pain. La pauvreté, c'est elle avec qui se faire lutte. Elle s'éterre en moi ces choses que j'entends. C'est elle qui renverse, en pleurant sur sa chute, pour les besoins d'un jour, le chêne de 100 ans. Heureux, si le bonheur visite un riche même, loin de cette ombre antique où parle un Dieu caché. Heureux le laboureur, heureux celui qui sème, et reçu des aïeux son champ tout défriché. Il ne récolte pas son pain du sacrilège. Tranquille en son labeur, ignorant mes combats, il n'a jamais sapé le toit qui le protège, ses vieilles amitiés qu'en frémissant j'abats. Adieu les troncs divins qu'un peuple immense habite, les abeilles et l'homme et les oiseaux du ciel, tours que le vent balance et dont le flanc palpite, ruisselant de fraîcheur, d'harmonie et de miel. Il en reste un, marqué du sceau fatal du maître, mon plus cher souvenir, a frappé quelques jours, mon vieil hôte, du bois l'ornement et l'ancêtre, à lui de s'écrouler, puis ce sera mon tour.